Katar Golesidere? Ha'u hanoin telespetadór sira hatene ona fatin ida-ne'e. Wainhira vizita mai fatin ne'e, ita sei haree uluk estátua Na'in Feto ne'ebé hatuur iha Jardín Lecidere, ne'ebé sai ona hanesan fatin relijius ba kristaun katólika iha Timor-Leste. Husi Largo Lecidere, ita mós bele haree Illa Ataúro nia furak ho ondas tasi ne'ebé kalma no hakmatek. Iha jardín ne'e moris ona ai-horis, du'ut no ai-funan ne'ebé hahú buras ba daudaun. Tuir ha'u-nia haree ba iha ambiente Largo nian ida-ne'e, ha'u hakarak tebes ho kolega sira atu mai paseiu ka vizita iha ne'e tanba ambiente ne'e furak, no nia iha panorama ne'ebé mak iha tasi-ibun bele fó anin ne'ebé fresku mai ami atu ami bele estuda ka halo paseiu iha fatin ida-ne'e. Largo Lecidere ne'ebé lokaliza iha sentru sidade Dili, sai ona fatin beleza ba ema hotu-hotu, liuliu ba joven ne'ebé hakarak pasa tempu ho família, kolegas, amigas, no namorada sira, inklui ba ema ne'ebé halo ezersísiu iha tempu lokraik. Iha Largo Lecidere mós, vizitante bele asesu liña Wi-Fi no internet ne'ebé gratuita. Aleinde ne'e, iha ona kadeiras no meza ba vizitante sira hodi halo atividade ruma, ezemplu, estudante sira halo trabalho da casa. Depois atividade, hakarak buka buat ruma atu han? La presiza bá fatin seluk, tanba iha Largo, ita bele hetan negosiante sira fa'an hahán oin-oin ho presu ne'ebé baratu. Se sente hamrook no hakarak hemu buat ruma, ita mós bele sosa bee ho nuu ne'ebé negosiante sira fa'an iha dalan ninin. Estadu loke hela jardín ne'e, Jardín Lecidere ne'e, ne'e loke ba ami povu no mós estranjeirus atu mai para deskansa, i ami vendedores atu fa'an nuu ne'e, ami fa'an ne'e para ema turista karik atu hemu nuu bee, ne'e mak fa'an ne'e, ami la'ós atu fo'er. No triste tebes, telespetadores sira, tanba fasilidade balu kuaze la funsiona, no aat daudauk ona hanesan sintina no bee torneira. Sin, ke ita hatene dehan katak fasilidade públiku. Klaru ke iha ne'e katak ita mós tenke estabelese fasilidade públiku sira seluk ne'ebé mak hanesan kona-ba toilet públiku, no mós bee moos ne'ebé mak iha bee. Tantu iha ne'e katak bee ne'ebé mak bele utiliza ba iha bee jardín ninian, hodi rega jardín ninian, para ita-nia jardín ida-ne'e matak nafatin. Ne'e quer dizer ke buat ne'ebé mak jardín ne'e fatin ida ne'ebé mak importante tebes ba sidade ida. Bee ne'e presiza tau iha fatin ne'ebé mak iha estabelese ne'e. Ke iha ne'e ita bele haree dehan katak bele halo fura bee mós bele, ou bele karik iha ne'e kanu ka, iha instalasaun kanu públiku ne'ebé mak iha, ita bele foti husi ka ida-ne'e para atu bele mai tau iha ne'e. I hanesan mós hanesan ohin dehan katak hanesan iha sintina públiku ne'ebé mak iha, se lae, depois iha mós ita hatene dehan katak iha ne'e katak lixu fatin. Ke uluk iha altura ne'e iha lixu fatin ne'ebé mak barak iha ne'e, maibé agora lixu fatin sira sobu rahun hotu ona, maibé la iha ona. Fasilidade seluk hanesan lampu no fatin ba labarik halimar, balun aat no balun la funsiona ho di'ak. Aat liután, iha jardín ne'e rasik, vizitante susar atu hetan fatin lixu hodi soe fo'er. Aumenta tan ho negosiante ne'ebé fa'an hahán ho bebidas la tuir regra, halo jardín ne'e lakon daudauk ninia beleza. Ida-ne'e mak sai preokupasaun ba ema hotu, wainhira halo vizita mai fatin ne'e, tanba Largo nia furak la atrai ona vizitante sira. Tuir Tuir Dekretu-Lei númeru 33/2008, bandu komunidade sira labele halo negósiu no fa'an sasán iha fatin públiku, hanesan iha Largo Lecidere. Ita ko'alia kona-ba largo, loos duni iha largo, agora daudaun ne'e, largo sai fatin ida ke, sai fatin turístiku i fatin ida ke loroloron rame hela de'it. Ho ita-nia komunidade sira, ho mós komunidade sira seluk, ne'ebé hakarak pasiar, halo refreshing ba iha fatin largo. Só ke agora daudaun ne'e largo ninia kondisaun ladún hanesan tinan kotuk tanba tinan kotuk largo fó ba kompañia mak kaer, entaun kompañia halo manutensaun ba fatin hotu hanesan manutensaun ba fatin sintina, manutensaun ba lampu, ho buat sira seluk ne'ebé iha ne'ebá. Komu agora daudaun ita haree fatin ne'e, kompañia nia kontratu remata ona, entaun sei entrega fali mai iha munisípiu Dili. Maibé munisípiu Dili halo ninia servisu manutensaun ne'e so far hamoos lixu ne'ebé ita-nia komunidade sira soe iha ne'ebá. Parte seluk ami seidauk bele halo tanba ita haree ba mós orsamentu ne'ebé seidauk iha. Governu liuhusi munisípiu Dili iha ona planu hodi tau orsamentu no halo rekualifikasaun ba jardín hotu iha Dili laran. Ko'alia kona-ba Jardín Lecidere, planu ba oin, husi munisípiu Dili iha ona planu tau orsamentu ba iha tinan 2018 atu halo rekualifikasaun ba jardín ne'ebé iha. Maibé la'ós Jardín Lecidere de'it, maibé haree mós ba Jardín Cristo Rei, Jardín Motael, no jardín sira seluk. Ne'ebé husi parte munisípiu iha planu ona atu tau orsamentu para atu halo rekualifikasaun ba jardín sira agora daudaun iha ita-nia sidade laran. Husi parte kompetente presiza jere didi'ak no halo liña koordenasaun ho ministériu sira hanesan Ministériu Turizmu, Meiu Ambiente no Obras Públikas. Telespetadores sira, ita hotu hein katak ba futuru Largo Lecidere bele sai fatin atrativu iha ita-nia matan, hodi bele atrai turista lokál no mós turista estranjeiru sira.